Ува ёросысь спортъя мастер Иван Шиляев туннэ аслэсьтыз рекордзэ выльдӥз: 24 килоем гираез 190 пол ӝутъяз, нош азьвылаз кыклы ӧжытгес. Мугор секталая аслаз категорияз Иван Шиляев нырысетӥ инты басьтӥз. Со котькуд нунал тренировкаослэн емышсы, вера спортсмен. Пичи мугоро пияш 8 ар куспын сильвиро но кужмо чемпион луиз. Весь пичи вал. Собере адямиосты учкисько, соослэн бадӟымесь мышцаоссы. Думаю, мынам но озьы потэ вал. Соин ик мынӥ. Собере озьы ик кельшиз. Тани али но весь ӝутскисько. Али мастер спорта луи ни. Ну, потэ на ай дальшегес мыныны, чтобы мастер спорта международного класса мед луом шуыса. Нош Иван Калинин ветеранъёс пӧлын дунневыл рекордъёс ньыль пол пуктылэмез вань. Тужгес но уноез 233 пол гираез ӝутъяз. Чемпион гурт спорт элькун шудонъёсы 22 пол пыриськиз ни, берло вить арзэ котьку нырысетӥ интыын. Туннэ но ӵошатсконын аслаз категорияз зарни медаль басьтӥз. Хочется бросить, но вот именно надо преодолеть, потерпеть, постоять. Самые последние толчки, время самое трудное. Три раза в неделю тренируюсь. Ну, сейчас бывает и пореже, два раза в неделю. Всё ж таки года, 58 лет. Вот до сих пор с молодёжью тренируюсь. Нош Пичи Пурга ёросысь Андрей Байбеков гира ӝутканъя спортын выль адями. Та спорт тӥрлыкез кык ар талэсь азьло гинэ кияз кутӥз. Ачиз воргорон возьмаськись охранник луыса тырше. Туннэ ужез бере ӵошатсконэ вуиз. Вормыны кӧня ке кужым ӧз тырмы, шуэ, но мылкыдыз ӧз куашка, ваньмыз азьпалан. Школаысь дышетӥсе: «Айда, пе, утча. Айда, раз адями ӧвӧл, вырись ӧжыт ни». Ачим азьло гиреен уг выркы вал, но так секыт ӝутскасько. Сэре тӥни: «Айда, пе, гиря утча», — шуизы. Пичиен, пичиен будыны вырко, шуод-а, мар-а. Гира ӝутканъя элькунлэн кубоказ шаерысьтымы 24 спортсменъёс пыриськизы. Соос пӧлын куать нылкышноос но. Та ӵошатскон гурт гужем спорт шудонъёслы но дасяськон луэ. Вероника Ваулина, Марина Азябина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».